Ils ont ri lorsqu'un cowboy fauché a levé la main pour enchérir 5 cents sur un poulain à moitié mort dont personne ne voulait. Pour eux, c'était une blague. Un homme trop pauvre pour se nourrir, achetant une créature trop faible pour se tenir debout. Mais dans les plaines brûlées par le soleil du Nouveau-Mexique, cet achat insensé allait devenir le début d'une légende. Car le jour où Cole Bennett dépensa ses derniers 5 cents, il acheta sans le savoir le cheval qui allait faire de lui un millionnaire. Avant de plonger dans l'histoire, dites-nous d'où vous la regardez. Et si vous aimez cette histoire, n'oubliez pas de vous abonner. Le vent soufflait depuis des jours secs, implacables et creux, comme si le désert lui-même avait oublié le bruit de la pluie. Il balayait la vallée de Dry Creek, au Nouveau-Mexique, emportant avec lui des tourbillons de poussière qui dansaient le long des clôtures brisées et des ossements éparpillés de vieux bovins. La terre semblait morte, peinte dans des tons de rouille et de cendre. Même le ciel semblait fatigué, délavé, pâle à cause d'un soleil trop intense. Le panneau à l'entrée de l'ancien ranch Oyo grinçait sur sa seule charnière. Les mots fermés étaient à moitié effacés par le sable et le temps. Desmond. Autrefois, cette région était fière, avec ses pâturages verts, ses troupeaux gras et ses hommes qui chantaient pendant qu'ils travaillaient. À présent, il n'y avait plus que le silence et le sifflement du vent sur la terre craquelée. Le lit de la rivière était asséché depuis des années, et les dernières brins d'herbe n'étaient guère plus que du fil de fer jaune. Les vaches qui avaient survécu n'étaient guère plus que des fantômes enveloppés dans leur peau. Ce n'était plus une terre pour les rêveurs. Cole Bennett se tenait au bord de cette plaine mourante, silhouette solitaire se découpant sur l'horizon. Il ressemblait à la terre elle-même, usée, brûlée par le soleil et obstinément debout. Malgré tout ce qui s'était effondré, il avait 40 ans, même si les rides de son visage le faisaient paraître plus âgé. Sa chemise, autrefois blanche, avait pris la couleur de la poussière. Les semelles de ses bottes étaient craquelées et le bord de son chapeau s'affaissait après des années de vent et de soleil. Il avait autrefois été l'un des meilleurs éleveurs du comté, un homme dont le nom avait du poids dans le milieu du rodéo et dans les ranchs. Mais la sécheresse ne faisait pas de favoritisme. Lorsque la pluie avait cessé et que l'herbe s'était transformée en poudre, Cole avait vendu son troupeau, lot après lot, jusqu'à ce qu'il ne lui reste plus que des dettes et le silence. Sa maison était désormais une cabane à la lisière de la ville, faite de planches de récupération et de tôles ondulées qui cliquetaient au vent. Le toit fuyait lorsqu'il pleuvait, ce qui était rare, et le café qu'il préparait chaque matin avait un goût de... Sur l'étagère à côté de son lit se trouvait le dernier de ses biens, une selle usée, un couteau de chasse et une boîte de conserve contenant 5 pièces de cuivre. C'était tout ce qui lui restait de la vie qu'il avait connue autrefois. Chaque soir, il s'asseyait dehors, le dos contre le mur, et regardait la ligne sombre des collines. Il imaginait autrefois des troupeaux là-bas, le mugissement du bétail, le reflet des cornes au clair de lune. Maintenant, il n'y avait plus que le vent. Parfois, lorsque la nuit était suffisamment calme, il pouvait presque entendre à nouveau la voix de Laya Monroe, la femme qui partageait autrefois son café, ses rires, ses rêves. « On ne peut pas vivre d'espoir, Cole », lui avait-elle dit le jour où elle était partie. « Tu passes ton temps à courir après des miracles dans la poussière. Je ne peux pas continuer à attendre qu'un miracle se produise. » Il ne lui en avait pas voulu. Le désert pouvait briser tout ce qui était fragile, et l'amour était plus fragile que la plupart des choses. Pourtant, il n'était pas parti. La fierté, ou peut-être quelque chose de plus ferme, le maintenait ancré là. Un cowboy ne s'en allait pas. Un samedi matin, alors que son fils regardait déjà l'autoroute d'un air furieux, Cole se retrouva à rouler vers Santa Rosa, une petite ville agricole située à environ 15 kilomètres à l'est. Il se dit que c'était juste pour passer le temps, peut-être acheter du fourrage pour son vieux maire s'il en trouvait à bon prix. Mais au fond de lui, le bruit des enchères et le rythme rapide des cris des commissaires-priseurs, l'odeur des chevaux et du foin, le battement du cœur d'une vie à laquelle il avait autrefois appartenu lui manquait. Le parc à bestiaux de Santa Rosa était déjà bondé lorsqu'il arriva. Des camions et des remorques étaient alignés sur le terrain en terre battue, et des hommes en jeans propres étaient appuyés contre les clôtures, riant, fumant et crachant du tabac. L'air vibrait de chaleur et de poussière, et l'odeur du fumier et de la sueur imprégnait tout. Cole grimpa sur la rangée arrière des gradins, la tête baissée, essayant de passer inaperçu.
Il n'était pas là pour acheter. Il n'avait pas les moyens d'acheter une seule balle de foin, encore moins du bétail. Mais se retrouver parmi les cow-boys lui procurait un étrange réconfort, comme s'il voyait les fantômes du passé se déplacer autour de lui. Le commissaire Priseur Earl Red Caffey se tenait sur une estrade surélevée, sa voix résonnant à travers l'enclos au toit de tôle. Le lot Sewamavandorwa, Gelling, âgé de 72 ans, part à 100. Le champ roulait rapidement. Les acheteurs criaient leurs enchères et le marteau claquait comme un coup de feu. Cole regardait les chevaux et les vaches défiler les uns après les autres. Des animaux robustes, gras et en bonne santé, vendus à des hommes fortunés. C'était comme voir la vie qu'il avait autrefois s'éloigner un peu plus à chaque coup de marteau. Puis vint le lot 73. Le ton de Red changea. Sa confiance habituelle vacilla légèrement. Le suivant, un filly de 4 mois abandonné par son propriétaire. Il est écrit ici « Blessé, non dressé, en mauvaise condition physique ». Mesdames et messieurs, celui-ci est vendu tel quel. Un soigneur conduisit le poulain dans le ring et un murmure parcourut la foule. Elle était minuscule, atteignant à peine la taille de l'homme, avec un pelage terne et emmêlé de la couleur de la boue. Ses côtes ressortaient comme les lattes d'une vieille clôture, et l'un de ses yeux était gonflé et fermé. Elle boitait de la patte avant droite, tremblant sous son poids. Quelqu'un rit. « Bon sang, Red, cette chose est à mi-chemin de l'abattoir. » Un autre homme crache dans la poussière. « La selle vaut probablement plus que ce cheval. » Red essaya de rester léger. « Très bien alors. Qui m'en donnera 20 $? Non, 10, allez. 5, silence. Les gens s'agitèrent sur leurs sièges, regardant déjà leur téléphone, attendant le lot suivant. 1 $. Red réessaya. Sa voix était monocorde. Rien. Finalement, il soupira en tapotant le micro. « Très bien, 50 cents. Que quelqu'un me donne 50 cents et laissez-vous. Sinon, il ira directement chez les bouchers. » Cette fois, la foule ne rit même pas. L'ambiance était juste gênante. Personne ne voulait passer pour un idiot. Cole était sur le point de détourner le regard lorsque la jument leva la tête. Même à moitié aveugle et à moitié affamée, il y avait quelque chose dans son attitude. De la défiance peut-être, ou de la fierté. Elle ne se recroquevillait pas, ne tremblait pas comme le font généralement les animaux brisés. Elle regardait la foule comme si elle la mettait au défi de la regarder en retour. Puis son œil valide le trouva. Pour une raison qu'il ne pouvait expliquer, Cole sentit un choc comme un éclair lui parcourir l'échine. Il se vit en elle, ruiné, fatigué, mais toujours debout. Sa main se leva avant que son esprit ne puisse la rattraper. « Je la prends. 5 cents. » La foule éclata de rire. Red cligna des yeux, surpris, puis sourit. Vendu au monsieur au fond. 5 cents pour la filly dont personne ne voulait, sous les applaudissements mêlés de huées. Quelqu'un cria « Espérons qu'elle ne mourra pas avant qu'il ne la ramène chez lui. » Cole les ignora en descendant des gradins. Il atteignit le ring, prit la corde de conduite des mains du gardien et passa une main sur le cou de la filly. Sa peau était chaude et tremblait sous son toucher, mais elle ne broncha pas. Elle respirait lentement, régulièrement, comme si elle avait attendu ce moment. De près, elle avait l'air encore plus mal en point, son pelage était recouvert de boue séchée, ses côtes trop saillantes. Mais dans ses yeux, il y avait encore une étincelle, une lueur qui refusait de s'éteindre. « Allez, ma fille, » murmura-t-il en la conduisant vers son camion. « Allons voir ce que 5 cents peuvent nous acheter. » La chaleur à l'extérieur était brutale, le genre de chaleur qui faisait onduler l'air. Cole conduisit la filly à travers la cour sous le regard des gens qui secouaient la tête. Certains riaient, d'autres le huaient. Il s'en moquait. Arrivé à son camion, il ouvrit la petite remorque et étala le peu de foin qui lui restait pour lui faire un lit de fortune. La filly hésita, puis entra, tremblante mais consentante. Cole ferma doucement le loquet. Il jeta un coup d'œil vers les enchérisseurs qui continuaient à enchérir, la voix de Red retentissant à nouveau comme si de rien n'était. Puis il regarda la filly, qui le fixait à travers les barreaux, son œil valide brillant malgré tout. Il grimpa dans le siège conducteur du vieux camion, qui tout sautait pour démarrer. La jauge d'essence était presque vide, mais il ne s'en souciait pas non plus. Alors qu'il quittait le parking, le soleil descendait, transformant le désert en une étendue dorée et rouge sang. La route s'étendait à l'infini devant lui, scintillant comme un mirage.
La filly remua dans la remorque et Cole dit doucement, « Je suppose que c'est toi et moi maintenant, hein? » Une rafale de vent balaya l'avion, emportant avec elle de la poussière qui brillait dans la lumière déclinante. Dans le rétroviseur, il aperçut la jeune femme, debout, immobile malgré les secousses, la tête haute. « Je suis peut-être fou, murmura-t-il en esquissant un sourire. Mais si le destin t'a vendu pour 5 cents, j'imagine que le Seigneur a ses raisons. » Il conduisit le camion en fredonnant un air à voix basse pour couvrir le bruit du vent. Derrière lui, la ville de Santa Rosa s'estompait dans la brume du désert. Devant lui, la vaste étendue déserte attendait, aride, impitoyable et pleine de secrets. Et quelque part dans cette étendue de poussière et de silence, le destin venait de changer de cours. Le cow-boy et le cheval à 5 cents ont disparu sur la route de terre. Deux silhouettes se déplaçaient dans le vent. Un homme, une créature et une histoire qui ne faisait que commencer. Lorsque Cole Bennett arriva à Dry Creek, le soleil avait disparu derrière les collines basses et le désert passait du doré au gris métallique. La cabane où il vivait se penchait contre le vent comme un vieux toit de tôle ivre, les murs en bois courbés par des années de chaleur et de sable. L'odeur du bois sec, de la sueur des chevaux et de vieux foin flottait dans l'air immobile. Il gara le camion à côté du corral et ouvrit la remorque. La petite filly grise se tenait debout, tremblante, la tête baissée, les côtes saillantes comme les barreaux d'une planche à laver. Lorsqu'elle tenta de descendre, ses jambes fléchirent légèrement. « Doucement, » dit Cole doucement, en posant d'une main sur son cou. Sa peau tressaillit sous son toucher, mais elle ne se retira pas. Il la conduisit à l'intérieur, dans la petite stalle qui avait autrefois appartenu à son dernier cheval. Le sol n'était qu'un amas de terre battue et de paille éparpillée. Cole prit un vieux seau, le remplit d'eau chaude provenant de la bouilloire, et y ajouta une pincée de sel. Puis il s'agenouilla à côté d'elle et lava les plaies croûteuses sur ses pattes. L'eau devint brune en coulant sur le sol. Il ouvrit un pot de pommade, un reste datant de plusieurs années, et appliqua le mélange gras sur les plaies. Ses mains tremblaient pendant qu'il travaillait, non pas de peur, mais d'un désespoir silencieux, du besoin de faire quelque chose de bien pour une fois. Lorsqu'il eut terminé, il regarda autour de lui. Il ne restait plus de nourriture convenable, seulement une poignée de foin sec et le morceau de pain qu'il n'avait pas fini le matin même. Il cassa le pain en deux et en plaça un morceau devant Philly. « Tiens, murmura-t-il, c'est un échange équitable, toi et moi. » Elle renifla le pain avec méfiance, puis le mâcha lentement et délibérément. Le bruit de sa mastication remplissait le silence comme une prière. Cole s'appuya contre le mur et expira par le nez. « Si tu respires encore demain matin, dit-il doucement, je considérerais ça comme un sacré miracle. » Dehors, le vent du désert sifflait à travers les fissures du bois, faisant vaciller la flamme de la lanterne jusqu'à ce qu'elle clignote faiblement. Cole s'allongea sur le sol en terre battue à côté d'elle, son chapeau rabattu sur les yeux. La respiration saccadée de Philly fut le dernier son qu'il entendit avant de sombrer dans le sommeil, un rythme fragile entre la vie et la mort. Une semaine plus tard, elle était toujours en vie. Cole se réveilla un matin au son de ses reniflements légers, debout sur ses pattes chancelantes. Pour la première fois, elle se pencha et but dans le seau d'eau sans aide. « Regardez ça, » marmonna-t-il en s'accroupissant à côté d'elle. « On dirait que tu n'es pas pressé de mourir. » Jour après jour, il nettoyait ses blessures, changeait la paille et lui racontait des histoires tout en chantant de vieilles chansons de cow-boy dont il se souvenait la moitié, ou en parlant simplement pour remplir le silence. Ce n'était pas vraiment une conversation, mais elle écoutait. Son oreille valide bougeait quand il parlait, et parfois elle lui donnait un petit coup dans l'épaule, comme pour lui dire « Continue ». Le troisième jour, elle commença à manger davantage. Son pelage perdit de sa rugosité et un léger éclat apparut sous la saleté. À la fin de la semaine, elle fit ses premiers pas sans trébucher. « Regarde-toi, » dit Cole en souriant malgré lui. « Tu boites encore, mais tu marches fièrement. Tu as plus de combativité que la moitié des cow-boys que j'ai connus. » 2 semaines passèrent. Ses côtes s'adoucissaient sous une nouvelle couche de chair et son pelage commença à passer d'un gris terne à une teinte argentée pâle. Il reflétait la lumière de la lune comme de la fumée. La nuit, lorsque Cole allumait la lampe, elle se tenait près de la porte de l'étable, les yeux brillants et les oreilles dressées. Une nuit, il s'assit sur une botte de foin, les bras posés sur les genoux, et l'observa bouger. « Tu es plus forte que moi, ma fille, dit-il à voix basse.
Bon sang, tu es plus forte que n'importe qui à Dry Creek. La filly renifla doucement en secouant sa crinière. Il rit. Oui, je comprends. Ne sois pas sentimental, cowboy. Mais il ne pouvait s'en empêcher. Quelque part entre ces longues nuits et ces matins poussiéreux, la pitié s'était transformée en respect, et le respect en quelque chose de plus profond. C'est juste après le lever du soleil que le miracle se produisit. Cole avait ouvert la barrière ce matin-là pour laisser passer le bétail égaré d'un voisin. Les deux vaches maigres erraient depuis des jours à la lisière de son terrain, se faufilant à travers les clôtures comme des fantômes. Il avait prévu de les ramener de l'autre côté de la crête après avoir pris son café. Mais avant qu'il n'ait pu attraper sa corde, Dusty, le nom lui était venu sans qu'il s'en rende compte, sortit de son enclos. Sa robe brillait comme de l'argent sous le soleil levant. La tête basse et les oreilles en avant, elle se mit à avancer vers le bétail. « Hé, appela Cole! Reviens ici, ma fille! » Mais elle ne s'arrêta pas. Au contraire, elle se dirigea vers un côté de la petite clairière, coupant la route du bétail avec une précision tranquille. Lorsqu'une vache s'écarta, elle accéléra le mouvement, bloquant sa fuite d'un pas de côté si fluide qu'il semblait d'avoir été répété. Cole se figea à mi-chemin du loquet de la barrière. Il avait déjà vu des chevaux de coupe, des chevaux coûteux et bien dressés, mais jamais rien de tel. Les vaches tentèrent à nouveau de se disperser. Dusty pivota plus rapidement cette fois-ci, les ramenant ensemble avec une précision déconcertante. Sans fouet, sans cri, sans ordre. Elle savait, tout simplement. En moins d'une minute, les deux vaches étaient soigneusement enfermées contre la clôture, haletantes. Dusty s'arrêta, la poitrine se soulevant et s'abaissant, puis tourna la tête vers Cole. Son œil valide captait la lumière du matin, brillant comme du métal poli. Cole laissa échapper un rire qui le surprit lui-même. « C'est une blague. » Il s'appuya contre le poteau, secouant la tête. « Tu es né pour ça. » Un craquement de cuir de sel retentit derrière lui. Hank Grady, son voisin, était arrivé à cheval en silence, une cigarette pendant aux lèvres. « Bon sang! » marmonna Hank en crachant dans la poussière. « Elle fait ça toute seule. » Cole acquiesça. « Je ne l'ai jamais dressée de ma vie. » Hank gloussa. « Alors tu ferais mieux de recommencer à croire en Dieu, parce qu'il vient de te donner quelque chose de rare. » Cole se gratta la nuque, toujours les yeux rivés sur la filly, ou peut-être qu'il se moque de moi. Hank le regarda longuement, plissant les yeux contre le soleil. « Ce cheval est né pour de grandes choses, Bennett. Ne laisse pas le désert la dévorer comme il t'a dévoré. » Ce soir-là, Hank repassa, cette fois avec un paquet de foin sous le bras et quelques billets froissés dans la main. Il les posa sur le poteau de la clôture. Cole fronça les sourcils. « C'est pourquoi faire. »« Appelle ça une faveur, » dit Hank, « ou peut-être un investissement dans ce qui vient de se passer ce matin. » Cole secoua la tête. « Je n'accepte pas la charité, alors ne considère pas ça comme un prêt du destin. Il y a un rodéo à Santa Fe le mois prochain. Tu devrais emmener ta jument et voir si elle peut faire devant un public ce qu'elle a fait aujourd'hui. » Cole rit amèrement. « Hank, je n'ai même pas d'argent pour l'essence, encore moins pour les frais d'inscription. » Hank sourit en glissant les billets dans la poche de Cole. « Maintenant, tu en as. Tu l'as dit toi-même. Si le Seigneur te l'a vendu pour 5 cents, c'est qu'il a probablement un plan. Ne le gâche pas. » Pendant un instant, Cole resta silencieux. Le vent souleva son chapeau, emportant avec lui l'odeur de la sauge sèche et de la pluie lointaine. De l'autre côté de la cour, Dusty se tenait près de la clôture, sa crinière flottant dans la brise, les yeux fixés sur lui comme si elle comprenait chaque mot. Il expira lentement. « Tu penses vraiment qu'on a une chance? Je pense que tu n'as plus rien à perdre, » répondit Hank en montant sur son cheval. « Parfois, c'est la meilleure chance qui soit. » Cette nuit-là, le désert était à nouveau calme, mais le silence semblait différent. Il n'était pas vide, mais comme en attente. Cole brossa la crinière de Dusty, ses doigts glissant dans les mèches argentées désormais lisses. « Tu crois qu'on peut y arriver, ma fille? Toi et moi, un cow-boy fauché et un cheval à 5 cents. » Dusty remua les oreilles, puis poussa un petit hennissement confiant. Cole rit doucement. « Oui, c'est bien ce que je pensais. » Il s'appuya contre la porte de l'écurie et regarda le paysage. La lune s'élevait au-dessus de la crête, peignant tout d'une teinte bleue et argentée. Le vent soufflait doucement dans l'herbe, murmurant autour d'eux comme une promesse. Pour la première fois depuis longtemps,
Cole Bennett ressentit quelque chose qu'il n'avait pas osé ressentir depuis que la sécheresse avait emporté tout espoir. Deux silhouettes se tenaient sous la lune du désert. Un homme fatigué et un jeune cheval lié par le hasard, le destin ou quelque chose de plus grand. Et même si aucun d'eux ne le savait encore, cette nuit marqua le début d'un voyage qui allait changer leur vie à jamais, et peut-être même la légende de Dry Creek. La route vers Santa Fe était longue, sèche et interminable, un ruban d'asphalte craquelé s'étendant à travers une mer de poussière rouge et d'armoise. Cole Bennett conduisait en silence, une main sur le volant et l'autre se retournant de temps en temps pour vérifier la petite remorque attelée derrière le camion rouillé. À l'intérieur, Dusty se déplaçait calmement et régulièrement malgré les kilomètres parcourus. C'était le début de l'automne. L'air s'était adouci, apportant une touche de fraîcheur sous le soleil brûlant. Lorsque Cole arriva au parc des expositions du comté, des banderoles flottaient déjà dans la brise. La foire du comté de Santa Fe battait son plein. Des drapeaux flottaient, de la musique country résonnait dans les haut-parleurs, des rires et l'odeur de pâtes frites emplissaient de l'air. Des cow-boys venus de tout le sud-ouest se pavanaient dans leurs bottes cirées et leurs chemises repassées. Leurs selles brillaient de leurs garnitures argentées. Leurs chevaux étaient élégants et musclés, prêts à la gloire. Le camion de Cole semblait sortir d'un autre siècle, et la petite jument grise attachée derrière lui semblait ridiculement déplacée. Alors qu'il conduisait Dusty vers l'enclos d'entraînement, les conversations s'éteignirent, puis se transformèrent en chuchotements moqueurs. « C'est le cheval à 5 cents ?» dit quelqu'un, à moitié amusé. « Le pauvre bougre doit être désespéré », répondit un autre. Une troisième voix gloussa. « Il aura de la chance si elle arrive à sortir de la porte. » Cole les ignora. Il ajusta la sangle de sa selle usée, brossa la poussière de la crinière de Dusty et murmura. « Nous n'avons pas besoin qu'ils y croient, ma fille. Nous faisons simplement ce que nous avons à faire. » Lorsque la voix de l'annonceur retentit dans les haut-parleurs, prochain participant, Cole Bennett, Dry Creek, Nouveau-Mexique. Quelques rires parcoururent des gradins. Cole prit une profonde inspiration, guida Dusty dans l'enclos et attendit l'ouverture de la barrière. Le soleil transperçait la poussière qui s'élevait, peignant le monde en or et en rouge. Puis la barrière s'ouvrit. Dusty s'élança en avant, rapide et fluide, ses sabots soulevant des nuages de poussière comme si elle était née du désert lui-même. Elle se déplaçait comme de l'eau qui coule, se courbant sans jamais se briser. Le premier bœuf s'est précipité sur le côté et elle a pivoté avant même que Cole n'ait le temps de réfléchir, le coupant avec une précision qui a provoqué des cris d'admiration. Il a agrippé les rênes, non pas pour commander, mais pour s'accrocher. Dusty ne le suivait pas. Elle menait, lisant le bétail avec un instinct plus ancien que n'importe quel entraînement. Chaque virage était fluide, chaque arrêt précis. La foule, autrefois bruyante et dédaigneuse, se tut. Le cœur de Cole battait au rythme de la poussière, de sa respiration, de ses muscles, de sa volonté. Ce n'était pas un homme et un cheval, c'était quelque chose au-delà de cela, une conversation sans mots. Puis le sifflet retentit. L'enclos resta immobile pendant un battement de cœur, personne ne bougeait. Puis vinrent les applaudissements, sauvages et soudains, résonnant dans les gradins comme le tonnerre. Les gens se levèrent en criant, applaudissant, sifflant. Cole resta figé pendant une seconde, essayant de comprendre ce qui venait de se passer. Dusty secoua la tête, respirant fort, les yeux brillants et vifs. Lorsqu'il mit pied à terre, un homme vêtu d'un gilet sur mesure l'attendait à la porte. C'était Jackson Ward, le riche propriétaire de l'une des plus grandes entreprises d'alimentation animale du Nouveau-Mexique. Il lui adressa un large sourire et lui serra fermement la main. Son Ward dit « Vous et ce cheval venez de faire sensation ici. Oubliez comment respirer. Je veux vous sponsoriser tous les deux, votre équipement, vos frais de déplacement, tout ce qu'il faudra. Vous êtes Spartan? » Cole cligna des yeux, encore essoufflé. « Je n'ai pas grand-chose à offrir en retour, monsieur, à part ma parole. Nous donnerons tout ce que nous avons. » « C'est tout ce dont j'ai besoin, » dit Ward en souriant. « Parfois, c'est la seule chose qui vaille la peine. » Cette nuit-là, à la lueur d'une lanterne dans une petite écurie, Cole s'assit à côté de Dusty et brossa sa crinière. « On a réussi, ma fille, » murmura-t-il. « Toi et moi, le miracle à Safsen. » Dusty appuya sa tête contre son épaule, et pour la première fois depuis des années,
Cole se permit de croire qu'il ne faisait plus que survivre. Il recommençait à vivre. Les mois qui suivirent se transformèrent en un tourbillon de chemins de terre et de lumière de rodéo. Sous le parrainage de Ward, Cole et Dusty voyagèrent à travers le Texas, l'Oklahoma et le Nevada, participant à toutes les grandes compétitions de cutting qu'ils pouvaient trouver. Chaque ville les accueillait de la même manière. D'abord des rires, puis de l'incrédulité. Puis Dusty entrait dans l'arène, et les rires cessaient toujours. Elle dansait autour des escaliers avec une grâce incroyable. Ses mouvements étaient précis et fluides. Cole n'élevait jamais la voix, ne s'énervait jamais. Ils n'en avaient pas besoin. Ils avaient construit quelque chose sans parole, quelque chose construit à partir de nuits de poussière et de foi. Ils gagnaient encore et encore. À la fin de la saison, ils avaient remporté plus de 10 titres. Les journaux publièrent des articles qualifiant Dusty de Miracle à 5 cents de Dry Creek. Sa photo, avec sa robe argentée brillant sous les lumières de la reine, fit la couverture de magazine. Cole commença à recevoir des lettres d'inconnus, d'éleveurs, d'enfants et de vieux cow-boys qui le remerciaient d'avoir prouvé que les miracles pouvaient encore se produire dans l'Ouest. Mais le succès ne le changea pas. Il dormait toujours près de l'écurie de Dusty, continuait à polir lui-même son harnachement et lui murmurait encore chaque soir avant un spectacle. Un soir, alors qu'il était assis en train de compter les gains de l'année, Cole s'est arrêté. La pile de billets était suffisante pour racheter la terre que son père avait perdue des décennies auparavant. C'est ce qu'il a fait. Il est retourné à Dry Creek, l'endroit qu'il avait autrefois brisé, et a racheté chaque acre de l'ancienne propriété familiale. Il reconstruisit la grange planche par planche, l'odeur du cèdre neuf se mêlant à la poussière des souvenirs. Une fois les travaux terminés, il accrocha une pancarte faite à la main au-dessus du portail, « Nickel Ranch, où Faith a trouvé un cheval ». Il recula, son chapeau à la main, les yeux piqués par le vent. « Si tu pouvais voir ça, papa, » murmura-t-il, « tu saurais que 500 peuvent te mener très loin. » C'était un après-midi tranquille lorsque Rebecca Lane, la vétérinaire locale, vint faire un contrôle de routine à Dusty. Elle aidait depuis des mois à faire les vaccinations et les analyses de sang. Mais ce jour-là, quelque chose l'arrêta au milieu de l'examen. « Monsieur Bennett, » dit-elle lentement, les yeux écarquillés tandis qu'elle lisait l'écran du test. « Cela ne peut pas être vrai, » dit Cole en fronçant les sourcils. « Qu'est-ce qui ne va pas? » Elle leva les yeux vers lui, puis se tourna vers Dusty. « La génétique de votre mère. Elle est identique à celle de la lignée Blue Smoke. » Il cligna des yeux. « Blue Smoke, cette vieille légende? Cette lignée a disparu depuis 30 ans. » Rebecca acquiesça. « C'est ce que je pensais aussi. Mais regardez cette densité osseuse, ce schéma musculaire, cette réponse réflexe. Et le marqueur ADN est exact. Si je ne savais pas mieux, je dirais que vous avez devant vous le dernier descendant des plus grands chevaux de cutting de l'Ouest. » Elle envoya des échantillons pour confirmation. 2 semaines plus tard, les résultats arrivèrent. Dusty était un descendant direct de Blue Smoke, une lignée que l'on croyait disparue depuis longtemps. La nouvelle se répandit comme une traînée de poudre. Les journaux, les éleveurs et les investisseurs inondèrent le Nickel Ranch d'appels. Les offres affluèrent, d'abord par centaines de milliers, puis par millions, pour acheter Dusty ou obtenir les droits de reproduction. Cole observait le chaos depuis son porche, les lettres et les messages vocaux s'accumulant comme des feuilles mortes. Il était fier, certes, mais aussi inquiet. Le même monde qui avait autrefois ri d'un cheval à 5 cents essayait maintenant de mettre un prix sur son âme. Un soir, un camion familier roula sur le chemin de terre. Jackson Ward en sortit, tenant un dossier rempli de contrats. Son expression était calme, mais son ton était ferme. « Cole, dit-il, je t'offre 2 millions de dollars. Tu gardes le ranch, tu restes son gardien, mais je détiendrai les droits. Pense à ce que tu pourrais faire avec une telle somme. » Le soleil couchant projetait de longues ombres sur le corral. Dusty paissait à proximité, sa robe brillant comme un feu argenté. Cole ne répondit pas tout de suite. Il s'approcha d'elle, posa une main sur son cou et sentit la chaleur constante sous sa paume. Elle leva la tête et croisa son regard. Lorsqu'il se tourna enfin vers Ward, sa voix était calme mais inébranlable. « Elle n'est pas à vendre, Jack. Ni maintenant, ni jamais. » Ward cligna des yeux, puis esquissa un sourire lent et fatigué. « Tu es vraiment incroyable, Bennett.
Tu sais ce que tu as, et ce n'est certainement pas de l'argent. Non, répondit Cole, le regard perdu vers l'horizon. C'est la foi, et certaines choses ne s'achètent pas. Ward glissa le dossier sous son bras, souleva son chapeau et retourna à son camion. Alors garde ton cowboy miracle. Le monde en a bien besoin. Lorsque la poussière soulevée par ses pneus se fut enfin déposée, Cole se tint près de la clôture tandis que le vent se levait, apportant avec lui l'odeur de l'herbe et de la pluie sèche. Dusty leva la tête, sa crinière ondulant au vent, et se mit à galoper à travers le pâturage, libre, sauvage, vivante. Cole la regarda s'éloigner en souriant doucement. « On a réussi, ma fille, murmura-t-il. On a conservé la seule chose qui comptait vraiment. » Le soleil se coucha derrière les collines rouges, embrasant le ciel, et là, dans la lumière déclinante, l'homme et son miracle à 5 cents se dressaient contre le vent, preuve que la foi trouvée autrefois valait plus que tout ce que le monde pouvait offrir. 2 ans s'étaient écoulés depuis que Cole Bennett avait refusé l'offre de Jackson Ward, 2 millions de dollars, pour la propriété de Dusty et de sa lignée. La plupart des hommes auraient accepté l'offre sans hésiter. Mais Cole n'avait pas bâti sa vie sur l'argent. Il l'avait bâti sur quelque chose de plus difficile à mesurer, la foi. Aujourd'hui, le Nickel Ranch était un miracle tranquille sur la même terre aride qui avait autrefois tenté de l'enterrer. La vieille étamine avait été remplacée par une solide masure en bois ombragée par des peupliers, et la nouvelle grange s'étendait, longue et lumineuse, à travers la vallée. Des rangées d'écuries propres abritaient les descendants de Dusty, des chevaux à la robe argentée et aux yeux brillants comme des étoiles. Chacun portait une plaque gravée avec sa lignée, la ligne bleue de fumée. Né au Nickel Ranch, au-dessus du portail d'entrée, gravé profondément dans la poutre en chêne, se trouvaient les mots « Où la foi a trouvé un cheval ». Chaque semaine, des camions roulaient sur la route poussiéreuse, transportant des éleveurs, des entraîneurs et des journalistes impatients de voir la légende vivante, le miracle à 5 cents de Dry Creek. Les appareils photo clignotaient, les stylos griffonnaient sur les bloc-notes et les gens chuchotaient en voyant Dusty debout, calme derrière la clôture, sa robe scintillant comme le clair de lune, même dans sa vieillesse. Mais la célébrité n'avait pas changé Cole. Il portait toujours le même chapeau décoloré par le soleil, buvait toujours son café amer dans la même tasse ébréchée, brossait toujours lui-même la crinière de Dusty chaque matin avant le lever du soleil. Ne croyez pas que vous leur enseignez quoi que ce soit, disait-il souvent aux jeunes entraîneurs venus apprendre. Contentez-vous d'écouter, le cheval sait déjà tout. Cette simple devise, écouter avant de diriger, devint le credo du Nickel Ranch. Les gens venaient dans l'espoir d'apprendre les secrets de l'entraînement et du succès. Mais ils repartaient avec quelque chose de plus discret, de plus ancien. La conviction que la confiance pouvait construire plus que n'importe quel fouet ou règlement. Les paroles de Cole se répandirent dans tout l'Ouest, portées par chaque cavalier de passage. Et bien que le ranch soit devenu un symbole d'excellence, son âme restait ce qu'elle avait toujours été. Grâce au refus obstiné d'un homme de cesser de croire, un soir d'automne, alors que l'air sentait la fumée de cèdre et la pluie, une petite camionnette s'arrêta devant le portail du ranch. Le moteur tourna au ralenti pendant un long moment avant que la porte ne s'ouvre et qu'une femme en sorte. Leah Monroe. Cole ne l'avait pas vue depuis plus de 10 ans, pas depuis la sécheresse, pas depuis qu'elle était partie en lui disant « Je ne peux pas vivre de rêve ». Elle se tenait là, plus âgée, plus calme. Ses yeux parcouraient l'endroit qu'elle lui avait autrefois demandé de quitter. Les nouvelles granges brillaient dans la lumière déclinante du soleil. Les champs s'étendaient vêmes et vastes près de la clôture. Dusty leva sa tête argentée, preuve vivante que certains rêves avaient refusé de mourir. Cole sortit de l'écurie, un seau à la main, la chemise maculée de sueur et de poussière. Quand il la vit, il se figea. Pendant un long moment, aucun des deux ne parla. Finalement, Leah sourit faiblement. « Tu as changé, Cole. » Il posa le seau. « Pas vraiment, dit-il doucement. J'ai juste quelques raisons supplémentaires d'y croire. » Ils marchèrent ensemble vers la clôture où se tenait Dusty. La jument hennit doucement, le reconnaissant d'abord, puis tournant la tête vers l'inconnu à ses côtés. Le coucher de soleil baignait le ranch d'une lumière dorée. Cole s'appuya contre la clôture, le bois chaud sous ses mains. « C'est la même que tu as achetée ?» demanda Leah doucement. « La même, répondit Cole. Seulement, maintenant, le monde a enfin compris sa valeur.
Laïa rit doucement, d'un rire presque brisé. Et tu n'as jamais cessé de croire en elle. Il la regarda, le coin de sa bouche se relevant. Non, pas en elle, et pas en ce que 5 cents peuvent accomplir. Les mots flottaient entre eux comme de la poussière et la lumière du soleil, fragiles, réels, éternels. Pendant un moment, ils ne diront rien. Seul le vent soufflait dans l'herbe sèche, murmurant autour d'eux. Laïa baissa la tête, les yeux brillants. Dusty s'approcha de la clôture, respirant doucement par les narines comme si elle comprenait. Cette nuit-là, lorsque les étoiles apparurent, le ranch sembla à nouveau complet. Le genre de plénitude tranquille qui ne vient pas du succès, mais du retour à la maison. Les saisons passèrent. Le ranch Nickel prospéra non pas en tant qu'entreprise, mais en tant que salle de classe vivante. Cole et Laïa le dirigeaient ensemble, enseignant aux jeunes cow-boys et aux ouvrières agricoles non seulement à monter à cheval ou à manier le lasso, mais aussi à écouter. Le secret, disait Cole, n'est pas dans le contrôle. Il est dans le respect. Vous le donnez d'abord, tu le regagnes. Les chevaux nés au Nickel Ranch avaient cet esprit dans le sang. Chacun d'entre eux avait hérité de Dusty Silvercoat et de son intelligence calme. Certains ont remporté des rodéos nationaux. D'autres sont devenus des reproducteurs prisés au Texas et en Arizona. Les gens les appelaient la lignée de la foi, la lignée fondée sur la croyance. Cole ne s'intéressait ni à l'argent ni aux titres. Lorsque les journalistes lui demandaient ce qu'il ressentait en tant que l'un des éleveurs les plus riches du Nouveau-Mexique, il se contentait de sourire et répondait « Le jour où elle a mangé mon dernier morceau de pain, c'est là que j'ai été le plus riche. » Parfois, tard dans la nuit, il se rendait dans le pâturage et s'appuyait contre la clôture, tandis que le troupeau paissait au clair de lune. Leur pelage s'étillait comme de l'argent saupoudré. Et de quelque part au fond du champ venait le whinny grab de Dusty, doux, régulier et plein de paix. Il veillait toujours sur eux. « Hug girl », murmurait-il. Et dans le silence, le vent rapportait toujours un écho très faible. Un soir d'hiver, un feu brûlait faiblement au milieu de la cour du ranch. La neige avait commencé à tomber en tourbillons légers sur le sol sec. Quelques enfants, fils et filles et des jeunes cow-boys qui s'entraînaient sous la houlette de Cole, étaient assis blottis près des flammes, les yeux brillants de curiosité. Cole était assis dans son vieux fauteuil en bois, une couverture drapée sur les épaules, les mains enroulées autour d'une tasse de café refroidi. Sa barbe était devenue blanche, mais ses yeux avaient conservé la même couleur bleu désert, à la fois calme et perçant. « Raconte-nous encore, dit l'un des enfants, l'histoire du cheval à 5 cents. » Cole sourit, les rides autour de sa bouche se creusant. « Vous êtes sûr que vous n'en avez pas encore marre de celle-là? » Ils secouèrent de la tête à l'unisson. Il fixa le feu pendant un long moment avant de parler. « Je n'avais que 5 cents à mon nom, commença-t-il, et j'étais fauché, comme un homme peut l'être. Je suis allé à une vente aux enchères de bétail juste pour me rappeler à quoi ressemblait la vie autrefois. Les enchères, les rires. Puis je l'ai vue, une petite jument grise dont personne ne voulait. Maigre, à moitié aveugle, tremblante sur ses pattes. Il fit une pause, le souvenir se peignant derrière ses yeux. Elle ressemblait à tout ce que j'étais, usée mais toujours debout. Alors j'ai levé la main. 5 cents, et la foule a ri. Mais vous savez quoi, ces rires n'avaient aucune importance. Les enfants étaient assis, immobiles. La lumière du feu vacillait sur leur visage. Je l'ai ramenée chez moi. Je lui ai donné le peu que j'avais à manger. Et j'ai attendu. Et d'une manière ou d'une autre, elle a attendu avec moi. Elle ne s'est pas contentée de vivre. Elle m'a montré comment vivre. Il s'est penché en arrière, sa voix se réduisant à un murmure. On dit qu'on ne peut pas acheter l'espoir. Mais à Dry Creek, un homme l'a fait pour 5 cents. Le vent soufflait dans la vallée, transportant le son faible et fatigué de Winnie depuis le pâturage. Dusty se tenait près de la clôture, sa robe pâle sous le clair de lune, son souffle formant des nuages argentés. Les années avaient courbé son corps, mais son esprit restait intact. Elle leva la tête vers le feu, vers l'homme qui n'avait jamais cessé de croire. Cole leva les yeux et croisa son regard à travers la distance. Ses lèvres bougèrent sans émettre de son, mais ses yeux disaient tout. Merci. Le feu crépitait et les enfants chuchotaient entre eux, leurs voix se perdant dans le vent. Dusty se retourna lentement et marcha vers le champ ouvert, sa silhouette se dissolvant dans l'obscurité. Un fantôme fait de foie et de poussière.
Cole resta assis en silence, les flammes se reflétant dans ses yeux. La nuit l'enveloppait comme une couverture, les étoiles au-dessus de lui éparpillées comme des pièces de monnaie dans le ciel. Pendant un long moment, il écouta le vent, les chevaux, le cœur battant de la terre. Et dans ce silence, le monde semblait à nouveau entier. Car dans un coin du Nouveau-Mexique, un cow-boy avait autrefois dépensé ses 5 derniers cents pour un cheval mourant. Et ensemble, ils avaient bâti un héritage qu'aucune somme d'argent ne pourrait jamais acheter. Il n'y avait pas de lune cette nuit de printemps. Le vent glissait à travers la clôture métallique du Nickel Ranch comme une lame à travers un tissu, faisant chanter les panneaux d'une note fine et nerveuse. Cole se réveilla au son des aboiements brefs et urgents de Rares. Ce n'était pas l'avertissement paresseux d'un coyote qui passait, mais l'alarme rapide qui disait que quelqu'un était là. Il prit la lampe de poche et le vieux Winchester derrière la porte et sortit dans le froid. La poussière courait comme de la fumée à travers la cour. Le faisceau de lumière trouva la porte arrière grande ouverte, la chaîne détendue et ballottant. Des empreintes de sabots se superposaient à des traces de pneus profondément enfoncés dans la terre molle par la rare averse de la veille. L'odeur du caoutchouc et de la sueur flottait encore dans la nuit. Du calme, mon garçon, dit Cole à Ranger qui tremblait à côté de lui. Il compta les stalles, le poulain argenté qu'il observait depuis des mois. Throwback, âgé de 6 mois, l'enfant le plus vif de Dusty, avait disparu. Le silence de la grange était brisé par un vide là où cette vie aurait dû être. Au loin, un faible bruit de sabots s'estompa dans le vent. Puis plus rien, sauf le sifflement sec du sable. Près de la charnière, la lampe torche éclaira une sangle déchirée, les bords effilochés et fibreux. À son extrémité, un morceau de cuir marqué, la marque clairement gravée. NB. Cole déglutit. Sa voix n'était plus qu'un murmure au goût de fer. Ils n'ont pas seulement pris un rhume, dit-il dans l'obscurité. Ils ont pris une partie d'elle, une partie de moi. Il ferma doucement la porte, non pas pour prétendre que cela pouvait être défait, mais pour empêcher le reste du monde de s'échapper. Puis il se tourna vers le camion. Il n'attendrait pas le matin pour commencer. Le matin avait déjà été volé. Au lever du soleil, Cole se tenait dans un bureau exigu qui sentait le café et le papier. L'adjoint assis au bureau ne prit pas la peine de paraître impressionné. « Monsieur Bennett, nous avons des vols de chevaux mineurs chaque semaine, » dit l'homme en tapotant un stylo contre un formulaire. « Les jeunes escaladent les clôtures. Ils réapparaissent 3 ranchs plus loin. »« Pas celui-ci, Cole, » dit Dusty, l'assistante en haussant les épaules. « Nous allons enregistrer la plainte. Et enregistrer quoi? J'espère que vous garderez un œil ouvert. » Le soleil lui frappait le visage comme une main qui le repoussait. Il ne bougeait pas bouger. Hank Grady était assis sur son cheval-bail, près de la clôture, une cigarette collée à la lèvre, la visière de sa casquette rabattue sur les yeux. Il observait la mâchoire de Cole comme on regarde le ciel et sait qu'un orage approche. « Je connais ce regard, » dit Hank d'une voix rauque. « Tu ne vas pas rester là sans rien faire, n'est-ce pas? » Cole serra le volant plus fort. « Non, Hank, je dois plus qu'un numéro de rapport à Dusty. Alors je pense que je viens avec toi. » Hank fit un signe à son cheval et dit par-dessus son épaule. « Prendre le chien. On roule à 4 pattes et 4 roues. » Cole siffla. Ranger sauta dans le camion comme un jeune chien se souvenant d'un ancien travail. Il passait en devant le panneau qui disait « Là où Faith a trouvé un cheval et où Cole a dit au vent que Faith allait devoir trouver un voleur. » Les traces de pneus quittèrent rapidement la route départementale, comme si le conducteur craignait d'être vu, pour s'engager sur un chemin de service qui menait tout droit vers la frontière texane. Dans les ornières, des empreintes de sabots se succédaient, tantôt précipitées, tantôt irrégulières. Celui qui avait transporté le poulain n'avait pas été tendre avec lui. En fin d'après-midi, le soleil était bas, peignant le bassin de cuivre. Le camion vrombissait et ses vieux amortisseurs cliquetaient, se plaignant lorsqu'il tombait dans des ornières. Ranger gardait le nez collé à la fenêtre ouverte, gémissant lorsque les traces s'estompaient, là où le vent avait commencé à ronger les bords. Ils s'arrêtèrent à une station-service délabrée, dont les pompes étaient plus un souvenir qu'une machine. Un vieux conducteur coiffé d'une casquette tachée de sueur regardait le charbon tout en remplissant un bidon en plastique. « Vous avez vu passer une remorque? » demanda Cole. 2 hommes transportent un Colt argenté. L'homme haussa les épaules, puis se gratta la joue. « Tard hier soir,
Deux types sont partis vers l'est. Le Colt était bruyant. Une jolie petite chose. Il n'avait pas l'air heureux. Hank glissa 2 billets sur le comptoir. Vous avez entendu un nom? Non, mais le grand avait une veste avec un écusson d'une entreprise d'alimentation animale. Ça ne lui allait pas bien, comme si elle avait appartenu à un homme meilleur. Ils continuèrent leur route, deuxième nuit. Les trains s'estompaient dans le gravier et les broussailles. Le vent se leva et le clair de lune transforma les plaines en un océan pâle. Ranger flottait, sauta dans un aoyo peu profond et pataugea. Cole balaya la zone avec sa lampe torche. Dans le faisceau se trouvait un morceau de bride cassé, la coupure nette à l'endroit où le cuir rencontrait de la boucle, le même cuir brun qu'il utilisait pour tout son matériel Blue Smoke. Il le ramassa, passa son pouce dans la rainure de sa propre couture. « Elle est ici, dit-il, toute près. » Hank scruta l'horizon où la terre s'affaissait vers la frontière. « Sois prudent, mon fils. La foi est une lumière dans une fenêtre. Les obsessions sont un feu dans une maison. Alors nous marcherons prudemment, dit Cole en glissant le cuir dans sa poche. Et s'il y a un incendie, c'est moi qui l'allumerai. Près de la ligne, ils trouvèrent un appentis cloué à un entrepôt en tôle. L'enseigne au néon vrombissait au-dessus de 2 camions et d'une moto à selle divisée. À l'intérieur, l'air était imprégné d'une odeur aigre de whisky et de viande frite. Une télévision dans un coin diffusait une émission espagnole sans le son. Hank acheta 2 bières et laissa la pièce s'habituer à leur présence. Cole écouta le bruit des chaises qui raclinent le sol, les conversations qui s'éteignaient et celles qui s'intensifiaient. Au bout du comptoir, un cow-boy maigre aux lèvres brûlées par le soleil riait trop fort sans raison. Il portait une veste trop grande dont la manche était rapiécée d'un rectangle à l'endroit où un logo avait été arraché. « Des Colts argentés », marmonna l'homme. « Il y en a toute une parade dans le sud ces jours-ci. Ça rapporte bien. » Cole ne bougea pas. « Nous sommes dans le sud. » L'homme plissa les yeux. Qui pose la question à quelqu'un qui sait ce qu'ils valent et ce qu'ils ne valent pas? L'homme sourit en montrant trop de dents. « J'ai entendu dire qu'ils avaient un acheteur au Mexique. Un type qui transporte des cargaisons. Il travaillait pour un gros bonnet du Nord. Il s'est fait virer. Je suppose qu'il gagne maintenant son propre argent. » Le regard de Hank se posa sur Cole. Il ne mentionna pas Ward et Cole non plus. Mais la vérité pesait lourdement entre eux. Ce n'était pas Ward qu'il imaginait. C'était le genre d'homme en qui Ward avait autrefois confiance. Le genre qui connaissait la lignée, la valeur, les racines. Cole se leva en faisant grincer sa chaise. Il regarda vers le sud où la route s'assombrissait. « S'il l'emmène de l'autre côté, dit-il d'une voix grave comme du gravier, je la ramènerai. Même si je dois traverser le feu pour y parvenir. » Les oreilles de Rare se dressèrent. Hank finit sa bière, la posa comme un gobelet et dit « Alors éclairons notre chemin. » Ils traversèrent le Rio Grande à minuit, là où la rivière s'était réduite à un ruban fatigué et où la lune peignait l'eau de la couleur du vieil étain. Ranger attendit, tremblant et éternuant, tandis qu'il escaladait la rive opposée. L'air changea. Même désert, règles différentes. Depuis la crête, ils aperçurent un ensemble de granges basses, des lampes brûlant d'une lumière jaune terne, des ombres se déplaçant le long des clôtures. Le vent leur apporta le son de hennissement étouffé, le genre de bruit que fait un cheval lorsqu'il apprend à retenir son souffle. Ils glissèrent jusqu'au bord d'un corral, en restant dans l'obscurité. À l'intérieur, des têtes se tournèrent, des pelages argentés, au moins une demi-douzaine, les yeux écarquillés. Pas seulement des charbons ardents, pas seulement un ranch de nickel. Hank se pencha, la voix rauque. « Ce ne sont pas de petits voleurs, c'est un pipeline. » Cole serra les mâchoires. « Alors on ferme la vanne. » Ils comptèrent les hommes, 4 à l'extérieur, 2 à la porte de la grange, un qui fumait près d'un générateur qui toussait comme un vieillard. La chaîne du portail était neuve, brillante. Quelqu'un avait de l'argent, quelqu'un qui savait quoi acheter en premier. « Séparons-nous. » Hank dit. « Tu prends contact, seul homme. Je vais couper les clôtures. Quand je sifflerai, tu cours comme si le diable était derrière toi. » Cole acquiesça. Le plan lui allait comme un gant qui avait vu trop d'hiver, usé mais familier. Cole remonta l'allée comme un acheteur qui avait déjà acheté une douzaine de fois auparavant. Il gardait son chapeau baissé, ses yeux vifs et ses mains vides. L'homme qui l'accueillit à la porte se comportait comme s'il était le propriétaire des lieux. Mason, avec sa courte barbe,
avait l'aisance de quelqu'un qui côtoie l'argent depuis si longtemps qu'il en oublie qu'il peut brûler. Cole le reconnut immédiatement. L'ancien directeur des opérations de Ward, celui qui connaissait toutes les listes d'inscriptions, tous les pedigrees, tous les itinéraires. Mason Cole dit « Bennett ». Mason sourit sans chaleur. « Tu as fait tout ce chemin pour me féliciter. Je suis venu racheter ce qui m'appartient. » Mason rit. « Le monde a évolué depuis ton époque et la mienne, cowboy. Son seul prix. Dis-le. » Trop tard. La cargaison part avant l'aube. Cole posa son regard lent sur la porte de la grange. « Tu obtiendras plus de moi que d'un boucher frontalier. »« Tu vas me causer des ennuis, » dit Mason. « J'ai été payé pour éliminer les problèmes. » Il jeta un coup d'œil vers les ombres. « Dis à ton vieil ami de rappeler son chien. » Ranger grogna quelque part à gauche du générateur. Un garde tourna la tête. Au même moment, un sifflement déchira la nuit. Le signal de Hank. « Vas-y !» cria Cole en se précipitant vers la chaîne. Mason tira le premier. Le canon s'est enflammé. Une balle a déchiré l'épaule de Cole, provoquant une douleur brûlante. Les tirs de Hank ont brisé les lampes. L'obscurité s'est agitée. Les chevaux ont henni. Les hommes ont crié. Le complexe est tombé dans le chaos, comme si une tempête s'était abattue directement du ciel. Le vent arriva comme un juge sans patience. Le sable balaya la cour, transformant les hommes en silhouettes et les lampes en taches de lumière faible. Le monde de Cole se réduisit à la taille de son souffle, au bruit des aboiements des rangers et au cliquetis métallique des loquets qui s'ouvraient. Il courut le long de la clôture, donnant des coups de pied dans les piquets, coupant les ficelles, poussant les portails. Une balle fit une entaille dans la terre près de sa botte. Une autre fit jaillir des éclats d'un poteau. Il ne s'arrêta pas. Une jeune fille argentée se pressa contre lui, les yeux exorbités. Il lui donna une tape sur la croupe et l'envoya dans la rivière noire de chevaux qui se précipitait vers la porte lointaine. À l'entrée de la grange, Hank avait la main sur la poitrine, le sang sombre comme du goudron sous le sable soufflé. Il souriait quand le même sourire hideux qu'il arborait quand un taureau comprenait enfin qui était le patron. « Faites-le sortir » haleta-t-il. « Ne le laissez pas transformer les miracles en code-barre. » Cole lui saisit le bras. « On y va ensemble. »« Mon garçon, » dit Hank, et dans ce seul mot se trouvaient toutes les années qu'il avait vécues. « Ce n'est pas moi que vous venez chercher. » Un garde se jeta sur lui par le côté. Cole le jeta dans un abreuvoir. Il vit la lanterne se renverser, l'huile lécher le bois. Le feu s'empara des murs comme s'il n'attendait que cela. Des éclats oranges jaillirent dans la tempête. Le sable transformait les flammes en rubans. Cole courut vers le hangar, brisa le loquet avec la crosse du Winchester et ouvrit les portes. À l'intérieur, 3 colts argentés tournaient en rond, appelant d'autres qu'ils ne pouvaient voir. Il coupa l'hélicole. Il cria, les frappant à travers la fumée qui s'accumulait comme une créature vivante. Le toit gémit. Des étincelles flottaient comme de la neige rouge. Puis, à travers les flammes sales et le vent violent, une silhouette apparut au bord de la cour, un cou argenté, de hautes oreilles pointées comme des flèches. « Dusty, vas-y !» cria Cole à travers la chaleur étouffante. « Emmène-les !» Dusty poussa un cri qui fendit la tempête, et les poulains se précipitèrent derrière elle, telle une queue de comète brillante dans un ciel de suie. Les clôtures cédèrent, les hommes se dispersèrent. La rivière d'argent se déversa dans le désert ouvert et trouva la seule direction dont elle avait toujours eu besoin, la fuite. Cole trébucha, la douleur dans son épaule résonnant au rythme de son pouls. Il se retourna vers la grange, mais il était trop tard. La porte était un carré de chaleur, l'intérieur s'effondrait déjà. Il chercha Hank et ne trouva que le chapeau du vieil homme, brûlé sur le borne, gisant là où le sable n'osait pas encore le recouvrir. Cole le ramassa, le pressa contre sa poitrine et laissa le vent emporter ses larmes avant que le feu ne les voie. Au-delà des décombres, le désert s'ouvrait comme une porte. Le vent tomba un instant et le monde bascula dans un silence étrange et clair qui suit parfois un cri. Cole tituba dans ce silence, le sang imprégnant sa manche, le chapeau serré dans son poing. Devant lui, Dusty courait, sa crinière illuminée par les flammes, son corps traçant un chemin dans l'obscurité. Autour d'elle, les poulains libérés coulaient comme des torrents.
leurs sabots battant un rythme qui ressemblait à un battement de cœur qu'il reconnaissait depuis longtemps. Il s'arrêta. Il n'avait plus assez de force physique pour continuer, mais il avait assez d'âme pour regarder. Va, murmura-t-il d'une voix aussi fine qu'un fil, emporte le miracle hors du feu. Dusty franchit une petite colline et pendant une fraction de seconde se retourna comme pour le regarder une dernière fois. Le vent transportait des cendres entre eux comme des étoiles filantes. Puis elle se tourna vers l'avant et disparut dans la nuit rouge et noire à la lueur des flammes qui s'éteignaient derrière elle, jusqu'à ce qu'il ne reste plus que le ciel, le froid et le bruit de la liberté qui s'amenuisait jusqu'à devenir un souvenir. Cole s'agenouilla, le sable froid sous ses paumes. Il pressa le chapeau de Hank contre son cœur et renversa la tête en arrière vers l'obscurité. « Si tu m'entends, mon vieux, dit-il au vent, nous avons fait ce que nous étions venus faire. » Le vent répondit par une rafale, et Cole se laissa pousser vers la terre qu'il avait vue naître. Ils le trouvèrent à l'aube, une famille frontalière qui élevait des chèvres et faisait preuve d'autant de gentillesse. Ils nettoyèrent la brûlure causée par la balle, recousirent la plaie et lui donnèrent du bouillon jusqu'à ce que ses mains cessent de trembler. Lorsqu'il fut capable de se tenir debout, ils le ramenèrent à la rivière, puis à la route départementale. Il les remercia avec plus que de l'argent, en leur racontant pourquoi les hommes continuent de prendre des risques pour les animaux et comment la lumière continue de se lever sur un pays qui a toutes les raisons d'abandonner. Quelques semaines plus tard, il franchit le portail du ranch Nickel, plus lent et plus maigre. La blessure à son épaule lui faisait mal quand le temps changeait. Ranger sprintait devant en aboyant, puis revenait en arrière pour donner un petit coup à la jambe de Cole, comme pour dire « Je l'ai gardé en sécurité ». Le ranch avait l'air pareil, les clôtures, les granges droites, c'est vrai, mais le son était différent, comme une chanson à qui il manquait une harmonie. Ils enterrèrent Hank Grady sous le vieux chêne le premier jour frais de l'automne. Tout le Kenté était devenu ceux qui avaient appris de lui, qui s'étaient battus avec lui, qui lui avaient emprunté, qui l'avaient maudit, qui l'avaient aimé. Cole sculpta lui-même la pierre tombale et grava les lettres à l'aide d'un fer chaud. Il croyait en la foi. Cole posa le chapeau de Hank au pied de l'arbre. Il resta assis là jusqu'à ce que le soleil glisse à travers les branches et peigne la terre de pièces de lumière. « Tu as tenu parole, » dit-il finalement. « Maintenant, c'est mon tour. » Le vent soufflait dans le chêne. Pendant un instant, on aurait dit le rire d'un vieil homme. La nouvelle de l'incendie de l'autre côté de la frontière se répandit comme une tempête de poussière. Certains en parlaient comme d'un sauvetage, d'autres comme d'un crime. Les questions fédérales suivirent les questions étatiques et les microphones suivirent les questions. Cole répondit à ce qu'il pouvait et refusa de répondre à ce qu'il ne voulait pas. Il ne racontait pas d'histoire à des hommes qui ne faisaient pas la différence entre un licou et une bride. Un après-midi, alors que des nuages d'orage s'amoncelaient au-dessus de la crête ouest, une berline noire s'arrêta devant le portail. Jackson Ward en sortit, vêtu d'un costume sombre qui lui allait comme un gant. Il resta longtemps debout sous l'arche où l'on pouvait encore lire « Faith a trouvé un cheval ». Et lorsqu'il entra enfin, ses chaussures se couvrirent de la couleur rouge de la route. Cole Ward dit « Vous rendez les choses difficiles pour tout le monde, tous ceux à qui Cole a demandé. Les éleveurs, les sponsors, les gens qui préservent la réputation de Blue Smoke. » La bouche de Ward se crispa. « Après ce qui s'est passé là-bas, je vais consolider la lignée, enregistrer la marque, tout ça. Si tu veux que ça survive, il faut de l'ordre. Il faut une protection contre des hommes comme toi. » Cole eut un petit rire fatigué. « Et par protection, tu veux dire propriété. Je veux dire contrôle, Ward, » dit-il d'une voix douce et mortelle. « Tu peux garder ta dignité si cela te fait plaisir. Je protégerai la marque de tes simagrées. » Le regard de Cole se posa par-dessus l'épaule de Ward, sur le pâturage où se tenait Dusty, plus âgé, le dos voûté, mais aussi sûr de lui qu'un lever de soleil. « Cette mer n'a pas marqué cette terre, » dit Cole. « Elle y a insufflé une âme. » L'expression de Ward resta inchangée. « Ce que vous appelez l'âme, les marchés appellent la volatilité. Ce que vous appelez le marché, j'appelle cela une chose vivante. » Ils se tenaient à un souffle l'un de l'autre, deux façons de voir le même miracle. La foudre zébrait les collines lointaines. Ward lissa sa cravate. « Vous perdrez tout, dit-il. « J'ai déjà perdu ce que je ne pouvais pas me permettre de perdre, » répondit Cole.
Et je suis toujours là. La tempête éclata alors avec une première goutte de pluie, assombrissant la poussière entre leurs bottes. Ward se retourna et partit sans un mot, la berline crachant de l'eau alors qu'elle glissait sur l'autoroute. L'hiver arriva, cruel et direct, le genre qui brûle le métal au toucher et fait fumer le souffle comme une confession. Dusty ralentit, ses pas devinrent délicats, comme si chaque pied devait se souvenir du sol avant de lui faire confiance. Pourtant, chaque fois que Cole sifflait, elle se dirigeait vers la clôture, les oreilles dressées, les yeux brillants, avec cette même obstination impossible. La tempête qui mit fin à tout cela commença par un ciel légèrement déchiré. Le vent balayait les granges, les portes fermées contre leurs loquets. Cole resta éveillé jusqu'à ce que le toit chante, puis il enfila son manteau et sortit dans une nuit pleine de feux blancs. Il l'entendit avant de le voir. L'appel de Dusty était urgent et rauque. Il courut, la neige lui fouettant le visage, la lanterne cognant contre sa cuisse. Dans le box pliant, Dusty se tenait debout, épuisé par l'effort. Les yeux haletants de Flank se tournèrent vers lui comme s'il était la seule chose qui pouvait encore maintenir le monde en place. « Je suis là, ma fille, » dit-il, la main sur son cou, sentant la chaleur de sa vie à travers le fer de l'hiver. « Je suis là. » La contraction envahit tout son corps. Elle se prépara. Ses vieux gos se souvenaient de ce qu'il fallait faire. Cole nettoya ce qui devait l'être, guida là où il fallait guider, murmura toutes les prières qu'il connaissait et quelques-unes qu'il inventa sur le moment. « Encore une fois, » lui dit-il, alors qu'il n'était pas sûr qu'il en reste une. Un éclair déchira le ciel. La grange s'illumina comme en plein midi, et dans ce flash, le faux glissa librement dans les mains de Cole. Un petit pois parfait, lisse et argenté comme dans un mythe. Le faux trembla, cligna des yeux, chercha à respirer. Cole le frotta vigoureusement avec des serviettes, puis le posa contre le flanc de Dusty. « Voilà, dit-il, la voix brisée. Te voilà. Vous voilà tous les deux. » Dusty poussa un long soupir tremblant qui ressemblait à une histoire qui se terminait. Elle tourna la tête, toucha le faux de ses lèvres veloutées, puis laissa son museau tomber dans le creux de l'épaule de Cole. « Doucement, dit-il. Repose-toi, ma fille. » Sa respiration ralentit, la neige sifflait contre le toit. Le FO émit un petit son, une question envoyée au monde. Dusty répondit une fois, doucement et avec assurance, puis ferma les yeux. « Tu es allé plus loin que le charbon miracle, » murmura son front contre le sien. « Tu étais le miracle. » La tempête soufflait assez fort pour cacher le chagrin d'un homme. Je ne n'essaya pas. La lanterne vacilla, puis se stabilisa. Cole resta longtemps assis dans sa paille propre, une main posée sur le maire qui avait refait sa vie, l'autre sur le nouveau-né qui la poursuivrait. Lorsque l'aube finit par atteindre les bords de la grange, elle découvrit 3 silhouettes. Un homme, une légende et un commencement éclairé par une lumière que les tempêtes ne peuvent atteindre. Le matin arriva lentement sur le Nickel Ranch, comme il l'avait toujours fait. Les premières lueurs se répandirent sur les massues rouges, se reflétant dans la rosée le long de la clôture, puis s'étirèrent à travers le corral, où une douzaine de genevois s'élevèrent au son des selles et des sabots. Des années avaient passé depuis la nuit où la tempête avait emporté Dusty et laissé Faux derrière elle. Le monde avait changé, l'asphalte avait remplacé la terre, les tours de téléphonie mobile avaient remplacé les peupliers. Mais ici, le temps s'écoulait toujours au rythme du vent et du martèlement des sabots. Cole Bennett se déplaçait plus lentement désormais. Ses épaules s'étaient voûtées avec les années et ses cheveux avaient pris la couleur des chevaux qu'il avait élevés. Pourtant, chaque matin, avant que le soleil ne soit complètement levé, il se rendait à l'écurie, une canne dans une main et un thermos de café dans l'autre. Les jeunes entraîneurs lui proposaient toujours leur aide, mais il les repoussait avec un sourire. « Ce sont de vieilles habitudes, disait-il, et je ne suis pas encore prêt à les abandonner. » À l'intérieur de l'écurie, l'air sentait le foin et l'huile de cèdre. La dernière ligne de fumée bleue attendait une jument aux poils argentés, aux muscles qui reflétaient la lumière et aux yeux brillants comme de l'eau. Elle s'appelait Silver Dust, le dernier cadeau de Dusty au monde. Lorsque Cole l'avait vue pour la première fois galoper à pleine vitesse dans la prairie, il avait juré pendant un instant. Il avait revu Dusty elle-même. La même fougue dans sa foulée, la même défiance face au vent. Les habitants l'appelaient le fantôme des plaines. Cole l'appelait simplement « ma fille ». Le ranch était différent maintenant, mais il prospérait.
Les granges avaient été reconstruites en plus grand. Les terrains d'entraînement avaient été agrandis. Mais ce qui le distinguait vraiment, ce n'était ni l'argent ni la lignée. C'était de la devise que Cole avait gravée au cœur de chaque leçon. La foi et le respect. C'est ainsi qu'on part de rien et qu'on finit par tout avoir. Et c'est ainsi que le Nickel Ranch devint plus qu'une simple terre. Il devint une école, un lieu où de jeunes cavaliers venaient de tout le sud-ouest pour apprendre l'ancienne méthode. Ressentir et non forcer. Ils apprenaient à écouter avant de parler, à attendre avant d'agir, à faire confiance avant de commander. De temps en temps, Cole les observait depuis le porche, le vent tirant sur sa veste usée. Et quand il voyait un cavalier enfin bouger en rythme avec son cheval, quand la confiance, et non le contrôle, prenait le dessus, il hochait la tête et murmurait « C'est ça, c'est comme ça qu'il faut faire ». Cet automne-là, par une nuit où le vent soufflait sec et agité, Laia Monroe décida qu'il était temps de se souvenir. Elle rassembla les ouvriers du ranch, les étudiants, les habitants de la ville qui devaient une partie de leur histoire au Nickel Ranch. Alors que le soleil se couchait, ils suspendirent des lanternes à huile le long de la clôture principale, des dizaines d'entre elles, jusqu'à ce que tout le pâturage scintille d'une lumière dorée. De loin, on aurait dit que les étoiles elles-mêmes étaient tombées sur terre et s'étaient accrochées au fil barbelé. L'air était encore lourd de l'odeur de sauge et de fumée. Silver Dust se tenait à la porte, les oreilles dressées, observant la foule qui se rassemblait. Cole était assis près du vieux chêne où Hank Grady était enterré, son chapeau entre les mains. La lumière des lanternes vacillait sur les rides profondes de son visage. Il n'a pas beaucoup parlé ce soir-là. Il n'en avait pas besoin. Quand quelqu'un lui demanda s'il souhaitait dire quelques mots, il leva les yeux vers le ciel, vaste océan sombre parsemé d'étoiles, et dit doucement, « Ils ne sont jamais partis. » Hank, Dusty, ils ont simplement changé de forme. Sa voix se brisa légèrement, mais il sourit en poursuivant. Ils sont devenus le vent, et c'est pourquoi vous pouvez encore les entendre si vous écoutez attentivement, comme s'ils répondaient à une rafale de vent du désert balayant le champ. La lanterne se balançait et faisait scintiller sa lumière sur les visages et les larmes. Puis, au-delà du pâturage, un son clair, fier et envoûtant se fit entendre. La voix de Winnie, de Silver Dust, portait dans la nuit, résonnant contre les collines, une voix née de tous les souvenirs auxquels ils avaient essayé de s'accrocher. Laia tendit la main et la posa sur les braises. Il la regarda et acquiesça. Ils restèrent assis en silence, regardant les lanternes se consumer jusqu'à ce qu'il ne reste plus que le vent lui-même, soufflant dans l'herbe comme une promesse éternelle. L'hiver fondit lentement cette année-là. Le printemps arriva avec de douces pluies et une pâle lumière du soleil qui rendit à la vallée sa verdure. Et avec lui vint un autre rituel qui n'appartenait qu'à Cole. Chaque semaine chez Mumston, les enfants des ouvriers du ranch et les étudiants se rassemblaient sous le porche du vieux dortoir où Cole était assis sur sa chaise en bois, enveloppé dans une couverture qui avait appartenu à Hank. Les enfants apportaient des biscuits, des pommes, parfois juste des questions. Cole apportait toujours des histoires. « Raconte-nous l'histoire du cheval à 5 cents, le suppliait-il. Il gloussait, buvait d'une gorgée de café et se penchait en avant. Vous êtes sûr de vouloir l'entendre encore une fois? Ils acquiesçaient toujours, les yeux écarquillés, prêts à être transportés dans le passé. Et alors, il commençait. C'était il y a longtemps, disait-il. Il y avait de la poussière partout. Le genre de poussière qui s'infiltre dans vos os. Je n'avais que 5 cents à mon nom et rien d'autre qui valait la peine d'être conservé. Puis je l'ai vue, une petite filly dont personne ne voulait, à moitié aveugle et tremblante. Il s'arrêtait là à chaque fois, les yeux perdus dans le champ. Je ne l'ai pas achetée parce que j'ai vu en elle quelque chose de grand. Je l'ai achetée parce que j'ai vu en elle mon reflet. Nous étions tous les deux un peu brisés. Nous étions tous les deux encore debout. Les enfants se penchaient en avant, suspendus à ses lèvres. Elle ne se contentait pas de vivre, poursuivait Cole. Elle croyait d'abord. Elle croyait avant qu'il y ait une raison de croire. Et c'est ce qui nous a sauvés tous les deux. Il sourit lentement, fatigué, mais plein de chaleur. Vous voyez, les miracles ne viennent pas au fort. Ils viennent à ceux qui continuent à croire quand ils ne devraient plus. Quand le monde dit « abandonne », c'est là qu'il faut écouter le vent à la place. La plus jeune fille, avec ses taches de rousseur brillantes sous son chapeau,
posait toujours la même question. Le miracle a-t-il pris fin quand Dusty est mort? Cole regarda les paddocks où la poussière argentée courait sur le Maine, scintillant comme de la lumière liquide sous le soleil. Il secoua la tête. Non, ma chérie, les miracles ne meurent pas. Ils changent simplement de forme. Comme Hank, comme Dusty, ils font partie de tout ce qui bouge. Les enfants suivirent son regard, leur visage illuminé par la lumière du matin. Laia, assise à côté de lui, lui prit la main. Ils se souviendront de cette histoire longtemps après notre départ, murmura-t-elle. Il sourit doucement. C'est ça qui compte, n'est-ce pas? Au fil des années, le Nickel Ranch devint une légende. Des cavaliers venaient de loin pour voir l'endroit où un homme et un cheval à 500 avaient réécrit le sens du mot « croire ». Le panneau au-dessus de l'entrée était grisâtre à cause des intempéries, mais les lettres étaient toujours bien visibles. Faith found a horse. La foi a trouvé un cheval. Chaque matin, le bruit des sabots remplissait la vallée, pas fort ni violent, mais régulier comme un battement de cœur qui refusait de s'éteindre. Cole ne montait plus, mais parfois, les jours calmes, il scellait Silver Dust et l'amenait sous le poche. Elle baissait la tête et il posait son front contre le sien, sentant son souffle sur sa peau. « Tu la portes toujours en toi, n'est-ce pas? » murmurait-il. « Bonne fille, continue à courir quand je ne peux plus. » Un matin d'été, le ciel se teinta d'or au-dessus des massues. L'air sentait la terre humide et le génévrier. Cole était assis sous le porche, enveloppé dans une couverture, son chapeau rabattu sur les yeux, la vapeur de son café s'élevant comme de la fumée dans le vent. Laia vint s'asseoir à côté de lui. « Ils attendent, dit-elle doucement. Les étudiants, ils veulent commencer la randonnée. » Cole acquiesça mais ne bougea pas. Il regarda le pâturage où la poussière argentée se dressait à la crête de la colline, emportée par le vent du matin. Derrière elle, les jeunes chevaux ruaient et jouaient, nouvelle génération de la lignée Blue Smoke. On dirait que c'est le vent qui l'a créé. Laia dit « Elle est le vent ?» Cole répondit « Oui, c'est vrai. » Ils restèrent assis ainsi un moment, le soleil se levant lentement, la terre reprenant vie. Puis Cole prit une profonde inspiration et se mit à parler. Pas vraiment à elle, mais à tous ceux et tout ce qui l'avaient amené ici. Ils disaient que 5 cents ne pouvaient pas acheter l'espoir, dit-il doucement. Mais ici, l'espoir n'avait jamais eu besoin de plus que cela. Les mots flottaient dans la vallée, portés par la même brise qui avait autrefois balayé une cour de vente aux enchères poussiéreuses, à travers les tempêtes, les incendies et le temps lui-même. Silver Dust leva la tête et se mit au galop. Le troupeau suivit une rivière argentée et grise qui scintillait dans la lumière. La poussière s'éleva derrière eux, brillant d'un éclat doré dans le soleil levant. Les enfants coururent vers la clôture en applaudissant. Laia sourit à travers ses larmes. Cole se pencha en arrière, les yeux mi-clos, laissant le bruit des sabots et du vent l'envahir. Le soleil monta plus haut. La lumière se répandit à travers les vieilles barrières en bois, sur l'enseigne sculptée, sur les visages de toutes les âmes qui croyaient encore. Et lorsque le vent revint, fort lumineux, infini, il transportait plus que de l'air. Il transportait des histoires. L'histoire d'un cow-boy qui dépensa ses 5 derniers cents pour un cheval mourant. D'une jument qui porta la foi plus loin que la chair ne pouvait aller. D'un ranch où les miracles ne s'achetaient pas et ne se reproduisaient pas. Ils s'apprenaient à chaque respiration. Et tandis que le troupeau disparaissait derrière la crête, sa crinière et la poussière se confondant avec le ciel matinal, le vent murmura la seule vérité qui comptait vraiment. Les miracles ne s'arrêtent pas. Ils courent.